Mata ki! Yakarwi Tipra Motha phainaino khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP, CPM, IPFT yakarwi Tipra Motha phainaino khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Andro Somari budre Bubagrano kwplai khlainai. Khlainai, khlainai. Ani 16 tarik Andro Somari budre Bubagrano kwplai khlainai. Khlainai, khlainai. Tipra Motha ki! Tipra Abo Pekojala VC, ward nong khe 3/5, o Samnagar kami. O jaga o 17 nong Golaghati assembly, o jaga o 39 poribar ni 144 voter oro BJP tai IPFT yakarwi chini Tipra Mothani bana romkha, bono chwng lamsokha. Oro lamsokjagma tongo chini block president borom gwnang Pordes, tai chini TCF ni block president borom gwnang Titon Ali, tai tei khoroksa tongo chini joint chairman borom gwnang Rakesh, Sibaijala zonal ni, haikhe chini TWF, YTF, working president borom gwnang Sodev, haikhe chwng ekloge no bono lamsokha. Hwnkhe omo haikhe no chwng nukjak tongo je wngkha bising bising, kami bising bising, pura lukurok tabuk Tipra Mothano hamjagwi join khai tongo. Tamoni khe Bubagra simino khoroksa chwngno phiyok manai, Bubagra simino chini muchungmano ri manai hwnwi no borok join khaikha. Borok kunu manani ya, borok sudu Maharajno hamjagwi nijini odhikar ni manani Bubagrano loginani bagwi borok tini join khai phaikha, bono chwng lamsogo. Nukha kami rogo thangwi nogo nogo program khai phuru twi ni belai khe biyal, twi nogo nogo hwnwi samani, susason hwnwi samani kunu bastob bai mil kwrwi. Belai khe chini borokno thokaka o tabuk BJP sorkar, tini nogo nogo twi kwrwi, para twi kwrwi, sak sakni rang bai kosto mosto khe samung tangwi kol rok kaiwi tini selo rok pai hakhe kosto khe ma tongjago. Nukha para lama ekdom belai khe hamya, protek para thangkhe main road simi se kisa kaham, kaham wngma hai, abo bo kaham hwnwi sai mano. Main road kwkangma kwkangma, o je kisa hapkhe no kunu soling poito kwrwi omo hai para. Chwng tabuk kaisa para thang paio, oro bo soling onek lama kwcham. Chwng chwrai phajing simi nukma lama tabuk omo hai lama no. Hwnkhe abaino borok unnayan bolte kunu khaimaya, ekta Bubagra jonogonni bagwi, tini jonosadharonni bagwi ekta sorkar tubuna nai tongo, abono Tipra Motha sorkar. Abaino tini kobong narwgo joto lukurokno anos mari budui kwbang buai kwbai khaiwi jonogonni sorkar swnamni hwnwi nong thani jotoni thani no tini kobong narwgo. Hambai. Sir, tei kaisa o to omo MLA ni mane area, Samnagar para. Hwnkhe kwbangma teibo tam sanai tura tongkho bad baki jeta Tipra Motha join khai obo hai rok tura tongkho. Tabuk oro to saimankha, srai srai wngkha, oro je tongnai borokno tongmani. Ang poro to tai kwrwi hinwi mankha. Nwng o para amchai nogo nogo phano swngnai sidi, BJP koijon tong, tini Tipra Motha koijon tong, IPFT koijon tong. Nwng srai srai saimanai, tabuk borok phaima pore, o kami, o ward 3/5, srai srai wng thangkha, suru Tipra Motha simino hwnwi saimankha. Hwnkhe omo to MLA ni area ba, hwnkhe lukurokno tamo bahai khe tamo sana muchung, jeta kok kwchana muchung, borok to agi.